بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun, pada menyatakan satirah yang disunatkan bagi orang yang sembahyang menghadap ia, menghadap dia. Bak pasai nyoe geuneuk peugah masalah sesuatu yang terdinding, meunan satirah, pembatas tentang tanyoe seumayang. Nyan satirah. Oh, na nyang beutôi itu beutôi. Satirah sesuatu yang terdinding atau yang membatasi ureueng seumayang. Nyan keunan satirah. Bermula disunatkan bagi orang sembahyang menghadap jidar. Geusunatkan bagi ureueng nyang menghadap bintéh. Jidar nyan adalah bintéh, basa Aceh, jidar basa Arab. Jidarun. Arti jidarun nyan bintéh. Nyoe, tanyoe menghadap ata nyoe. Nyan sunat menghadap bintéh. Kan? Atau tiang. Nyan teuntang nyan taseumayang. Nyan sunat. Jadi hana itupat batasi lé ureueng laén nyang keuneuk peugah. Supaya bèk lingkeue lé gob. Nyan hikmah jih keunan. Atau barang sebagainya. Nyoe teukeue barang sebagainya, dumpeue-dumpeue jeuet laén. Selain daripada tiang, mandum hana hinan nyang na sagai mimbar keu meuseujid. Nyan iwoe lam sebagainya cit. Nyan keuh barang sebagainya. Maka jika tiada diperolehnya akan salah suatu daripada yang tersebut itu, dah tersebut, hana meurumpok bintéh, hana meurumpok tiang. Nyang na meurumpok sebagainya, kon tiang, kon bintéh. Nyan, maka menghadap kepada nyan tongkat yang didirikannya. Hana teungku laén, nyang na nyang keuh kayèe nyang bak jaroe keukrek, ngon peutheun-peutheun bak jak. Ka keuh glang tongkat dikeue. Sama dengan nyan batas nyang seumayang kon han. Glang, glang. Nyan sunat. Supaya teukeudi ureueng lewat di teupeu. Oh, nyan han geuh nyan seumayang. Bèk tajok lé blah deh. Ya, ka. Atau mata benda, atau keu mata benda, meunyoe tanyoe na tabloe keurupuk cengek, saboh peuduek keurupuk batai. Oh, ilôn na peubloe bada, peuduek bada. Oh, nyan bada nyan, nyan batai seumayang. Nyan keu mata benda, parang, peuduek kalinteung meunoe. Tanyoe teungoh takoh sawét ngon dodoi, glang dodoi. Nyan keu mata benda. Ada peugah contoh beleu. Atau barang sebagainya, nyan that-that laén-laén. Dan jika tiada diperolehnya yang demikian, ata nyan pita. Sapeue hana tanyoe. Maka hendaklah ia menghadap kepada musalla, ya, yang dihamparkannya akan dia. Ka keuh tanyoe tameuhadap batas ha taleueng musalla. Di musalla teumpat geutanyoe seumayang. Nyan. Artinya, nyang geuboh na musalla. Nyan, teumpat seumbahyang. Bèk bangai geutanyoe, bah. Nyang teupeu geutanyoe hanjeuet. Seperti sajadah. Ya. Musalla teumpat dong teumpat berdirinya si musalli. Nan musalla. Ya. Toh, tentu. Sajadah, ya, leueng-leueng lé geutanyoe. Nyan berarti terhadap geutanyoe berbatasan ngon katanya menghadap geutanyoe, habéh geutanyoe, satirah geutanyoe berarti batas musalla. Nyan. Dan tika nyoe lagèe nyoe. Ya, nyoe tika taleueng idéh, tika tiun bak teungoh-teungoh, hana hinoe teubayang idéh. Di contoh, misalnya teubayang teungoh seumeugah utoh pun, bak teungoh seumeujid, ya. Ya, nyan ngon toh satirah. Ujong tika. Ya. Dan barang sebagainya. Ya, peue-peue nyang taleueng, oh, teungku ilôn na kuba ridak keu Teungku Haji, geuleueng ujong nyan. Sama dengan bak ujong ridak Teungku Haji nyan. Nyan bèk lewat lé. Nyan batas nyang teubayang. Ya, dan jika tiada diperolehnya yang demikian, nyan pita. Nyan, maka hendaklah ia menghadap guris. Artinya, tatarék ceue. Ya, rem. Ya. Guris. Guris sama dengan tarék ceue. Bahasa Aceh. Ya. Beutôi bak tanoh seumayang, aku mangat tarék. Ya, tarék. Oh, naik. Cuma lam meuseujid, payah tarék garéh, kena garéh. Garéh nyang di dalam ni. Di dalam ni. Ya. Yang diperbuatnya sama dengan goresnya adalah ata tapeugah keudroe tu. Kon ipeugah batasan lé ureueng lah, lé ureueng laén. Nyan bak teumpat nyang gohlom na. Nyan hana payah, hana payah lé. Hana. Bah, nyoe, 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 bunoe. Bunoe bah yang diperbuatnya, eh. Banyak tak, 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 tak. Mata keunya nyang meucéh, céh, céh, céh. Ka hana meucéh nyak lam keu geutanyoe tok. Keempat, nya nyan boleh nya dibuat, diperbuat. Hana, nya dua kali, nyan jeuet tapahami meunoe. Seandai kata na seumayang di bak teumpat nyang hana tergores, yang diperbuatnya supaya nyan na buet jih. Oh. Jadi ureueng na lewat, oh, nyan batas jih seumayang. Macam tu bak lapangan na seumayang. Ya, ya. Sampai kan? Sampai. Pada hadapannya, berarti tagaréh ikeue dengan gores yang berbujur daripada kakinya yang kanan. Berarti meunoe kata tadi. Rap, cuk, kono. Ha? Kemudian bujur? Meunyoe meunoe lintang. Sama dengan dari kaki meunyoe meunoe, beutôi, beutôi. Atau kirinya, ho, kepada pihak kiblat. Nyang berarti tagaréh lé geutanyoe dari gaki tanyoe meunoe sikrek, nyan teuntang ét na bataih geutanyoe sujud. Geuyue tarék keu arah kiblat. Nah, mai teumeujid hana payah lé, karena na tanyoe lagèe meunoe. Hana payah lé tarék meunoe. Nyan. Dubna panyang jiôh, kadar 3 hasta. Berarti takheun kadar 3 hasta berarti sekedar sihah teungoh. Simeter teungoh. Ya. Hasta. Saya agak nyoe, mam, yang 50 kon simeter teungoh. Dan hasil sunat dengan gores melentang. Nyan. Nyoe lagèe nyoe sunat jeuet cit. Meunyoe bunoe jih bujur. Meunyoe meunoe lentang. Nyan hase juga sunat. Tetapi gores yang berbujur terutama daripadanya. Berarti leubeh lom le pahala sunat gores yang berbujur, artinya tanyoe tarék tu tepat, bukan melentang. Surah pun yang tu, kan? Nyang meuseue lagèe nyoe dua kai peugah, jeuet cit. Mam nyang hana kata hana ipeugah meunan, leubeh göt meunoe. Nyang kena peugah. Inilah empat martabat serta yang disunatkan. Inilah empat martabat yang satirah yang disunatkan bagi musalli yang menghadap ia atas tertib yang tersebut di dalam, yang tersebut itu. Nah, kan nyan meunoe. Maka jika mudah atasnya menghasilkan umpama jidar atau tiang, maka janganlah ia menghadap tongkat. Ya, seandai kata tanyoe na bak meutheun bahasa geutanyoe. Ya, na tamé, na peureudée kayée nyang lam glé teubayang. Nyan bèk jak lom tungkai. Ya, kan bèk tungkai lagèe nyan. Karena na ata laén nyang terdinding. Oh, ini udah kadang apa kaya, jadi kok bukan cuma kaya ni. Cuma gini. Belum salah. Yang bukan cuma kaya, ada cuma ya. Atau barang sebagainya. Nyoe lagèe berapa bunoe. Yang sebagainya lagèe dia seumayang lam bak binéh jalan. Oh, na binéh lueng, berarti batas jih ngon lueng. Ya. Dan jika mudah atasnya menghasilkan tongkat atau barang sebagainya, maka janganlah ia menghadap musalla yang dihamparnya akan dia. Ya. Enak kan? Arti nyang kata mudah na teurajih, maka bèk kheueh tanyoe tapeumada ngon batas musalla. Nyan, jeuet keu surat, jika mudah atasnya menghasilkan musalla, na barang nyang ka lheueh. Ya. Ini sama dengan mudah keu satirah Musalla. Nyan, maka janganlah ia menghadap kepada gores yang digoresnya akan dia. Maka meunyoe kana musalla, hana payah lé tanyoe berbatasan dengan goresan, dengan garéh. Nyan, kapakon han geubi meunan, karena tiada hasil sunat melainkan meuraya akan tertib yang tersebut itu. Meunyoe andai kata hana bintéh, maka tiang. Jika hana tiang, maka barang sebagainya. Benar, Bu? Kheun barang sebagainya nyang sabe ngon tiang, nyang di tiang, nyang model tiang, nyang rayeuk karab sabe rayeuk ngon tiang. Nyang geunan di tiang, sesuatu nyang hanjeuet tabeuet. Tapi jih bulat atau petak, nyang geunan tiang. Ya. Hana. Cuma ureuëng nyang hana geupakai kupiah lam seumayang, nyan ureuëng nyan hana geubi pahala seumayang. Seumayang? Sah. Pahala seumayang? Hana, ya, ya. Ya, ya, kan? Hana pengaruh keu jamaah lain. Ureuëng nyang geudong di sampéng gobnyan seuteulah nyan hana pahala. Gobnyan sama dengan tukang peubateue pahala gob. Berarti muka. Hana pahala jamaah. Apa dia ada banyak ilmu? Kan. Kiban? Kupiah nyan kon saboh kewajiban dan kon sebuah syarat. Tetapi kupiah nyan adalah menghadap Allah itu penuh dengan kesopanan dan kesantunan. Pakon meunyoe menghadap makhluk tanyoe linto barô meuhana kupiah, jadi indah. Jadi? Hana kan? Ma Allah Taala nyan dara barô saja. Kong-kong? Ya, tu kadang-kadang. Pencipta tanyoe. Mungkin ngon kolor dia ada. Ya, ya, ya. Itu kadang-kadang. Mekah nyan pun ulama mandum. Di Baduy tu. Kita nyoe peraturan bukanlah di Mekah, tetapi dasar hukum di Mekah. Mekah. Jeuet. Maka beliau lagi kupiah sama. Hana cadok-cadok. Nyan lôn jaweueb baik masalah kupiah cadok. Lam kitab nyang neutuléh lé Gurée Abi Pasi, kitab nyan neukarang sekitar thon 300, 300 thon nyang ka u likot. Abi Pasi nyan sidroe ureuëng nyang duek di kulé jalan jak u Buha Tujoh, hana lé ka meuninggai. Meunyoe trok neujak u kulé, u keudè kulé, na dayah binéh Pasi blah droe uneuen. Ila uneuen, jalan jak u Lambueng. Ya. Gobnyan lam kitab gobnyan, pakèk miet mantong nyoe bid'ah gobnyan. Lam kitab nyan meutuléh, helm bid'ah. Ulôn kupiah cadok. Nyan lam kitab tasawuf nyang gobnyan karang, meukarang lam kitab Abi Pasi, ya hareuem pakai. Man pakon neukalon Abdus Samad meubeuntuk kupiah meukiah cadok, tapi hana cadok. Kon taloe sagai meutarek keunoe. Nyan cara Abdus Samad meurubah daripada kupiah cadok pada kupiah model. Ya, mah hana geutam langsung. Geupromosi sagai gobnyan meunan. Tapi nak kena jawab, Pak. Ih, jeuet, tapi kena bak puro. Mak, dalam perjalanan itu, kan, terus watèe seumayang, mak, tanyoe hana kupiah, ni ka seumayang, kiban. Plastik tu. Ah, makanya tu, bah, satu, bah. Mak, oh tabandeng aksesoris laén nyang meuhai-meuhai tabloe. Pakon jeuet tahias tuboh? Pakon nyang 30 ribèe rupiah hana beulanja? Kan kampung laén. Bener-bener, ya. Ya, meunan sagai. Jadi, Teungku, nyang adoh gata gimana? Karena adab dalam sembahyang, kalau peugah nyang meunan kan, adab leubeh rayeuk daripada ileumèe. Droeneuh neupakai, neutakot kuah cukôp brat mangat kuah. Pakon di aboh jih neumoto. Keupeue boh kan? Penyedap, ya kan? Ya kan? Nyang keunyan tukang peumangat. Madak, oh, meusaneuk. Padahai ya pat kaphé halal keunoe, cukup hai kali kaphé halal. Tapi meuhana, nyan atra meusaneuk. Nyang keujeuet adab di ateueh ileumèe. Padahai mangat, hék mangat keu teuka awai. Tapi untuk peurasa nyoe, keupeue tiep boh nyang meu'oh tu, kriet, kriet, meunan cit rupiah. Jadi, teupeu nyang ho gèsè kiban cara? Ha? Ada ho gèsè, ban trok kan, kiri ka hana rupiah, ini hana rupiah. Ya, bak binéh tanyoe. Bak binéh pih ada. Nata. Oh, meupat di seumayang, trok nyan dua droe, kita nyoe ka ada seumayang, trok nyan dua droe hana rupiah. Kon, awai geudong hana rupiah. Ureueng awai geudong hana rupiah. Sama dengan tanyoe keu meunyoe dikeue di NH keudeh, ka teutai ni. Keudeh likot ka teutai. Ah, punya awai. Ah, dua kakak. Boleh, ureueng nyang lipat bajèe keunoe. Bajèe panyang lipat keunoe. Main jamaah kiban. Meunyoe lipat secara sopan, meunyoe lipat meusilak lagèe tanyoe ureueng talu judi, nyan makruh. Makruh. Hana pahala. Meusti nyang meunoe, meusti bajèe nyoe meusti talipat meunoe bang tari meusti. Ya. Adak teukeudi tameurumpok ngon ureueng, tatijak meurumpok nyoe keu. Nah, betul. Meunan. Ya, kan? Keugroe, keugroe, ni. Makruh, makruh. Belum na pahala batu. Karena makin tingkat tasawuf tinggi, teudeuk teubayang tanyoe hana teumpat tanyoe pahala, jita. Hana teumpat ileumèe nyang tan. Betul. Putuha teubeut-beut tan. Pajan. Ulo-ulo. Tanyoe watèe tabaca ayat, "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sembahyang dapat mencegah seseorang daripada berbuat kejahatan. Nyan tanyoe payah tatinjau rot adab seumayang ilèe. Na lôn lam adab seumayang. Syarat dong berdiri betul, na lôn dalam berdiri betul. Syarat baca Fatihah, na lam syarat baca. Syarat sah seumayang, na lam syarat sah. Kadang lam syarat sah tan. Bagaimana nak peugah teuma? Kalau tak dalam syarat adab. Adab di ateueh segala-gala. Karena nyan penyedap ibadat. Hana gèt, hana gèt bangon keu tanyoe. Masa menghadap Allah lagèe teuntang tanyoe gawa geumeupeue. Keu ha mungken. Jadi, Allah ngon gurèe macam. Dan neujak meurumpok camat hana teujeuet sôk bajèe woe rumpok sawét. Kecuali lagèe lôn meurumpok hidéh. Biasa. Kemah camat jih lôn. Tapi kalau ada sih dulu. Hana urusan kaya apa, karena nyan jak meurumpok ngon geutanyoe beda, nyan jak meurumpok ngon nyan. Nyan kon tu lagèe nyan, liweueng sila-sila, jam sila-sila. Nyan lewat nyoe, buka pakai. Ya, buka. Nyang keuneuk peugah, dalam menghadap Allah, jagalah pakaian yang terlalu baik. Jadi, 'oh tabloe bajèe, bèk sampai salah niet tanyoe. Nyoe gob meukawen, geupake tanyoe ngon peurumoh tu kan. Untuk cop bajèe, tapi kan tujuan tanyoe untuk ibadat. Pamer. Tujuan untuk pamer. Ikot bajèe barô, ikot bajèe barô. Hai kon tujuan meunan. Jadi, tanyoe hana sapeue hana geubri pahala lé Allah tapeugöt. Oh, nyang pesta tanyoe gabu. Tanyoe pakai tu. Kadang na mencuri gara bajèe. Buka, sambung je lah. Biasa sama tanyoe oleh. Ya, dan hana disyarat, dan tiada disyarat keadaan sadirah itu lebar. Ya, artinya hana payah luwah dari tagari. Ya, sadirahnya hana meucéh luwah. Ku meucéh ruku meuri cupu gob nyan pamflet lôn nyoe payah. Hana payah. Tapi kadar tu. Asai kadar keumpunan nyan sadirah walau saboh plôk akuat duek itu. Ya. Teuntang teuh dah perlu. Ya, dengar lo. Dan disunatkan keadaan satirah itu pada pihak kanan sekira-kira berpukulan dengan kening. Ya, meunyoe keudeh meusaja sujud, teuntang keuneng geutanyoe. Bèk teuntang nyoe geutanyoe, bèk teuntang teungoh daun, tapi teuntang keuneng. Atau pada pihak kiri sekira-kira berbetulan dengan kening kiri. Atau blah wie. Ya, blah nyoe. Meunyoe sujud berarti nyoe han teupèh ngon ulèe. Berarti payah meunyoe seumayang payah sujud ulèe pakai di keuneng. Kan tak kira-kira. Wujud keudéh. Maka hana payah lepas tu, Syekh. Duh, betul. Buka. Dan hasil sunat bagi yang menghadap dia karena cegah kirahat. Ya. Untuk mencegah makruh, jeuet. Ya. Tiada berhadap ia kepada diri satira. Ya. Kon tanyoe terhadap barang nyang na berbetulan ikeue geuta, ikeue geutanyoe hanya kepada pekerjaan yang lain. Kon keunan. Singoh tanyoe urusan sembahyang di luar dirinya. Seperti yang mafhum daripada ibarat Tuhfah. Ya, lam kitab Tuhfah na nyang salah muphom. Sang-sang watée taglong satirah nyoe, nyoe nyoe tahadap. Padahai nyan batas teuntang batas tanyoe teuseumayang. Bukan watée taglong puréh, nyoe sang-sang nyan tahadap, tahadap puréh. Teutatong tapeuduek satirah, sang-sang nyoe sang nyan taseuma. Kon. Nyan lam tuléh lam kitab Tuhfah na peumahaman-peumahaman ureuëng nyang bahwa satirah tersebut alat hadap. Hai tu. Ini alat yang mana lam depan dah. Ini sudah.